King lagyu na ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen. Linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, ipanalangin mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, at ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, ipanalangin mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa banua ding anggang kaladua, lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, ipanalangin mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa banua ding anggang kaladua, lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa banua ding anggang kaladua, lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangga panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung king manga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu, o malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, ing pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apikarasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namung Jesucristong Ginu mi, ya nasa. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at manpat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapuning pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mu para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu la ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalam mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kariting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasagkulan kaniting krisis. Layun, tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisauli ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayabak pu kekatamu ngan, kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na i Nene Fernandez, Juliana Huab, Sina Rivera, Lilia Layug, Leticia Pineda, Isabel Cunanan, Lina Acosto, Emeteria Guevara, Antonio Lampa, Rosbeth Liangco, Daryl Duke Serrano, Meryl Lusung, Rita Luge, Ramona Cortez, Leodegardo Dimabuyu, Ruben Matic, Yolanda Nakpil, Mario Dimabuyu, Marina David, Flo Dimacali, Rosita Liangco, Marvin Laksamana, Lourdes Tolentino, Roman Dimabuyu, Michael John Cernuelos, Celia Rivera, Jennifer Matic Serrano, Pepito Banal, Los Angeles, Rosalina Butchu, Maria Macalino, Vincent Dimabuyu, Benigno Dimabuyu, Caridad David, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Nelson Imanil, Irene and Kim, Herencio Santiago, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo Dimacali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Renato David, Eduardo and Frida Gomez, Remillas Soto and family, Eduardo and Frida Gomez, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arceli Dungca, Elizer and Jocelyn Dungca, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Puno family, Fred and Emily Arganya, Efren Sikat, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Jaime and Marie Julie Roman. Special intention ng Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Romalyn and Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Maria Norin Mendoza, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Rene and Ann Crisanti Palo, Maria Corazon Celso and children, Aven Celso, Julieta Valencia, Jaime and Angelita Gopez, Kibuloy family, Mr. and Mrs. Fidel Gosun, Mr. Edilberto Garcia, Christy Layug Taran. Birthday blessings para kari Martin Joseph Labung, Priscilo Puno Jr. Safe travel ng Karen and Kat. Quick recovery ng Venus Jing Alcalas, Susan Pamintuan, Francisca Lampa, Patricia Cortez and family, Flor Emanuel Adaya and family, Raymar Luis Raz, Amelu Bacani, Julieta Fabian, Lourdes and Bobby Palma Hill, Maria Elena Pelayo, Ryan Joseph Limpin, Sandoval, Lolita Arugay, Deo and Jean Singyan, Clarice Alfonso, Carmelita Salunga. Successful operation ng Joan David at Iram Dimabuyo. Para king kaladua nang Rita, king kayang death anniversary, 9 days nang Manolito, 40 days nang Domingo. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua ra ri Nicolas, Iluminada, Dionisia, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Antonio, Artemio, Gregorio Junior, Bienvenido, Julio, Brigida, Manuel, Leonor, Nole Senior, Edwin, Arturo, Raimundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Marian, Adelaido, Emiteria, Rita, Victoria, Alvin, Francisco, Jaime, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, JC, Moises, Nancy, Francisco, Nicolasa, Teresita, Wilfredo, Zaldi, Maxton Zoviak, Taylor Huber, Reagan Page, Ryan Noss, Nicole G. Dominga, Vicente, Jennifer Margaret, Priscilo Senior, Priscila, Ernesto, Rustico, Roldan, Natividad, Eduardo, Herbert, Roberto Senior, Juanita, Segundina, at Javier. Atyu tana pu keng ka-24 a Domingo ning karaniwan a panaun. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, makatipun misan pa king dulang ning Ginu, yampang tala ring kekatang panalangin, kayadwanan at kapagnasan, yabe tamu pu ing pane tang aduan king Ginu, e ta sasawang manyawad king keyang pamagpakayap karing sablang misalunan, karing sablang masakit. Makanyan mu rin, panalangin tamu ing sana mayampat na ining kekatamung kasakitan a daralanan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, pupurian da ka, sasamban da ka, pasalamatan da ka, uli ning kekang ligaya. Ginung Jesucristo, Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Talapangabus ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang talapamilatan mi king Dios Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Ampat ika pupuri banal, ika mumuku ning kakatas-katasan, kabung ing Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, miglalang king sabla, balikdan me ing kekang balayan king oras ding keyang pamangailangan, uling bukud mung ika ing pagmulan ning kekaming kapayapan. Pagkaluban mu keng dangalan a pakilala karing kalulu king Espiritu, at ipakit mu kekaming degulan ning aus ming sumuyu ba keng makapakirake king kapayapan nang Kristo, a midaun king bie na, king kasuyuan karing sabla. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Dininan na kung pamanalastas ning Ginu, at e ku liniban o ginulut keya. Inarap ke ing gulut ku karetang mamatbat kanaku. E ku la inambanganan inyang inumis da ku. Inyang sepulyut da ing balbas ku at pigluran ing lupa ku. Dapot ing insultu ra, e na ku ananu balang. Uling ing Ginung Dios, yang kaku babie kasaupan. Sinikngan ku ing lub ku, ban apibata ku la. Balu ku king milako ing kakung dangalan, uling ing Dios malapit ya, at patunayan na king ala kung pamikasala. Ating masikan a lub a bisang mandalum kanaku? Bustan yung munta kami king husgado, bustan yung karin misampang demanda. Ing Ginung Dios ya ing mismung magluwalu kanaku. Ninu ngeni ing makapatune king mikasala ku? Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, king arap ning Ginu karin ku mabibie. King arap ning Ginu karin ku mabibie. Kaluguran ke ing Ginu uling pakiramdaman na ku neng manalangin ku. Pakiramdaman na ku neng mamaus ku keya. Inya, ya ing kanakung ausan anggang atin kung pangisnawa. King arap ning Ginu karin ku mabie-bie. Inyang miras ku king bingit na ning kamatayan, at atalnan na ning Seol a karinan, mikapnuan kung takut ampong kaligaligan. Kanita, minaus ku king lagyu ning Ginu, ngaku, O Ginu, pagparalampu ku, iligtas mu ku. King arap ning Ginu karin ku mabie-bie. Mapaglunus ya ing Ginu at makatuliran. Ing kekatamung Dios, Dios yang malunusan. Ingatan no ning Ginu detang alang akarapat. Inyang atyu ku king panganib, ya ing kanaku sinagip. King arap ning Ginu karin ku mabie-bie. Linigtas na ku king kamatayan, ing lua kung mamagus pinulis na ngan, at e na ku pepaburen. Meraig ing kabiguan, king arap ning Ginu karin ku mabibie. King arap ning Ginu karin ku mabie-bie. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, nanung kwenta na nung sabian na ning metung a tau, atin kung kasalpantayanan, dapot ing dapat na, e naman patutuan iti? Akabus ne kaya ning anti kaniting kasalpantayanan? Alimbawa, ating kapatad a mangailangan a imalan at alang apangan. Nanung kwenta na ning sabian mu keya, saupan na ka sana ning Dios, e ka pay dimla at man ka sanang masalese? Nung e mu ne man dininan imalan a isulud na at kanan a panulu nang danup. Makanyan ya naman ing kasalpantayanan. Nung bukud ya mung pamaniwala, dapot ala ne mang dapat a mayakit kambe na, kasalpantayanan yang mete. Dapot atin namang sasabing, ika, atin kang kasalpantayanan, aku naman, atin kung dapat. Ing pakibat ku naman keya, anti kaniti. Ipakit mu kanaku ing kasalpantayanan mung ala namang dapat. at ipakit ku naman keka, king kapamilatan da ring dapat ing kanakung kasalpantayanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Para kanaku, ing bukud mung apagmaragul ku, ya pin ing krus ning Ginu tamung Jesucristo. Uling king kapamilatan ning krus na, ing yatu mete ne para kanaku, at aku mete na ku king yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Linakad ya i Jesus kambe ra ding alagad na papunta king balen na ning Cesarea de Felipe. Kabang lalakad la king dalan, nganang kinutang karing alagad na, "King palage ra ding tau, ninu kanu aku?" Ngarang mekibat, sasabian da ring aliwa king ika i Juan a maminyag. Sasabian da naman ding aliwa king ika i Elias. At sasabian da naman ding aliwa pa king metung ka kanu karing propeta. Dapot ikayu naman, king palage yu, ninu aku? Nganang kinutang karela. Ika ing Kristo, nganang Pedro. Kaybat na nita, penabilin na karela king e ra panyabyan iti kaninu man. Pigmulan na lang tirung Jesus ding keyang alagad, ngana, "Sukat yang dumalan dakal a kasakitan ing Anak ning Tau, isakwil de ring makatua na ning balen, ding pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba. Papate re, dapot king katlung aldo, subli yang mie." Malino nang sinabi karela iti. Kanita, kewari neng Pedro i Jesus karing alagad, at tinutul ya king sinabi na. Dapot inarapan na lang Jesus ding alagad na at sebian na ne i Pedro, ngana, "Dumayu ka kanaku, Satanas! Ing isipan mu e king Dios, nune king tau." Pelapitan na lang Jesus keya ring dakal tau ampon ding alagad na. "Nung bisa yang tuki kanaku ing ninuman," ngana karela, "payalyan na ing keyang sarili, pusanan ne ing keyang krus, at tuki ya kanaku. Uling ing ninumang magnasang sagip king bie na, abating ne iti. At ninumang kabatingan king bie na king uli ku at king uli ning mayap a balita, akit ne iti." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak mu rin deng keng live stream. Malambat da na ko pung e akayabe. Migit keng parminggu, kumusta ko pu? Anya pung Thursday, nung e ku magkamali, mekumbira ku pu king metung a parokya, magmisa nobenaryu la, malapit na ing karelang fiesta. At siyempre, uling bayu ku karin, da ku kakilala ne pu. Atsu na kung tambing ketang gulut, magumpisa na. Kalupa na ning akasanayan tamu, makanyan mu naman ing sinabi ra. Ngeni pu, ngana ning commentator, atsu tana king kalima nang aldo ning kekatamung nobenaryu, at ing magmisa tamu, ya ing kura paroko na ning Good Shepherd Parish, king Bulaon Resettlement, ngana. Kaybat pu, agkatan na nung talakad deng tau. Talakad tamu, ana't pugayan taya ing kekatang magmisa, i Reverend Father Maynard Ocampo, ngana. Sinindi ke ing saken ku, ne pu, tsuk, ngana ing saken ku, ara pu reng choir, deng Knights. Among, among, nu ka munta, magumpisa tana. Aliwa man aku magmisa, i Maynard kanu, ngaku. Ninung Maynard, ngaku. Ali pu, anu, migkamali ya mu, ngara. O, balu ku naman pu ita, pane lang magkamali ke lagyu ku. Sige, linakad ku. Karas ning omilya, medyu migpasaring kung bagya. O, ita pu, kinorba ne naman ing lagyu ku, ngaku, Maynard kanu. Eymard pu, ngaku. Eymard, ngaku. EYMARD, Eymard, ngaku. Payaring misa. Ngeni pu, ngana ning PPC, pasalamatan taya ing kekatamung migmisa king kalimang aldo na ning kekatang nobenaryu, i Father Raymart Ocampo. Ay, Ginu ku, ngaku, mesek ku buntuk. Ninungan-ninungan ning pemalagyu ra kanaku ne pu. Bandang tauli, muli at muli ya ring ketang kekatamung balu. Nanu ita? Ninu kaning migmisa? Ay, tabalu. Basta itang paring mataba, ngara na mu. Muli at muli ya rin pu karin. Kaluguran kung kapatad, neng kai, potang ing lagyu ing pisasabian, medyu masakit yang bagya, ne pu. Ninu yaku? Kasarelu ku siguru nung yaku i Raymart Santiago, ne pu, kaya Mark Heras, ngara. Uling aliwa man te, neng kai pakilimpi ra ka. Tang balamu itang ninung kawangis na, ngara, ninung kalupa na. Balamu mu wari, neng kai sabian da, among, potang magumilya ka, ngana, balamu daramdaman ke keka i Apu Setu, ay, kasuelu ku naman mu, ne pu. Potang magmisa ka, balamu daramdaman ke i Apu Indong, ay, kasuelu ku naman. Kasuelu mu uling miraras ka ketang estadung matas a ita. Pero, aliwa ika ita. Anya pin, you have to know your identity mu naman. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyung dimdam tamu, ing Ginung Jesus, o ine, kitang ne karing keyang alagad, agpang karing sasabian da ring tau, ngana, ninu kanu aku? Ninu yaku? Mialiwa la pekibat, atin nang i Juan Bautista, tapu maragul ya namang karangalan, metung yang dakilang propeta mu naman, i Elias, dakilang propeta ya. Nya pin, balamu mu, katas da pan lalawe ne pu. Pero that is not the identity of Jesus. Anya pin kitang na kareng alagad na, "Hoy kayu," ngana, "ikayung malapit kanaku, ikayung kaluguran ku, ikayung pane kung kayabe-yabe, ninu aku para kekayu?" Anyang makibat la, siguru anti tano nga akakit, mipapanganyan la, "Sabian mu na, sabian mu na, ninu kanu ya, ninu kanu ya?" I Pedro, ing spokesperson, sinabi na, "Ika ing Kristo, ika ing Mesias, ika ing Talapagligtas." Ustu ne man e. Oneng, balamu ikit neng Pedro ketang panlalawe na ning yatu, ing panga-Mesias na, ing panga-Kristo na, ing panga-Talapagligtas na. At makananu neng lalawen ning yatu? Mayupaya. E wari kanitang panaun a ita, paninayan da ing magligtas king balen ning Israel. Nung mayupaya ya, makilaban ya, makigera ya, nya pin lelele ne, sabi na, "E mu paintulutan yan, e ku paintulutan yan," ngana kang Pedro. Ana ning Ginu kang Pedro king Ginu, ne pu. O, ita ing sinabi na, kaluguran kung kapatad, pepakilala na ning Ginu. Aliwa yan ing panga-Mesias a tinubud na ning Ibpa. Nanu yang klasing Mesias? Mesias ya ngana a dumalan kasakitan. Miras ya king gamat da ring makatua ning balen, karing eskriba, at ipaku re king krus. Dapot king katlung aldo, subli yang mie. Nanung klasing Mesias? Kaluguran kung kapatad, Mesias a mamusan, agyu nong pusanan pati ing kasakitan da ding aliwa. Mesias yang balamu mu o ini pin, itang agyu nang kaulan pati na ing kasakitan da ring aliwa at kaulan ing krus nung nukarin ya bidaun ing keyang bie, ing keyang sakripisyu para kekatamu. O ita ing Mesias a amanwa na ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, ngana keni ning ebanghelyo, ninumang bisang sagip king bie na, mabating ya iti. Dapot ninumang mibating king bie na, akit ne iti. Very true. Ngeni pung kasalukuyan a panaun na balamu mu survival, makiunahan keng egana-gana. O, ating vitamin a masanting keta, unahan tamu, ne pu. Bakuna keni, bakuna karin, o, makiunahan tamu. Balamu mu, liligtas mu itang balamu ing sarili mu. E marok ita. Iligtas mu retang kaluguran mu king bie. E mu naman marok ita. Pero ing sasabian na ning Apung Ginu, lawak me pa. Lualas me pa. Aliwa mu ika, aliwa mu reng kaluguran mu, yabe mu la ding aliwa. Iyagnan mu la ding aliwa. Ulung ning sarili mu mu, talagang misakitan ka. Talagang masira ka lub. Angga mu ketang tatakut ka, tatakut. So, tatakut na ka, e na ka mikimut. O yan ing sasabian na kekatamu ning Apung Ginu, mabiasa tamu kaya. E ku pu balu nung mekalingwan neng mekalingwan, pero anyang magumpisa ya pu ining pandemya ngeni, atin tamu pung slogan, maralas tayang sasabian. Pero ngeni malagad ku nyang damdaman. Kanita pu e wari sinabi da, "We heal as one." Daramdaman ye pa yan? Daramdaman me pa ita? Ha? Daramdaman da ya pa? Malagad nang malagad. O ini wari ing amanwa na ning Apung Ginu. We heal as one. At ang ala sang malalakwan, ala sang milelele, ala sang mitatauli, ala sang mipapaburen, alang mipaimburisan king balang metung kekatamu, nune abe-abe tamu, atyu itang masabal at malasakit tamu karing aliwa. E ka makiunahan, e ka makisaglulu. Neng kai sung makisaglulu ka at makiunahan ka, mipahamak ka pa. Neng kai manyaman mu rin mitatauli. Pero e naman e gana-gana, ne pu. E ka pwedeng mitauli keng klase, e ka pwedeng mitauli keng misa, e ka pwedeng mitauli keng obra. Pero neng kai kailangan mu magpatauli. E ku pu balu kapilan ta, mga 2, 3 weeks ago, mig-meeting ke pu keni San Agustin Vicariate meeting. O neng yari neng meeting, maugtu na kami, mipanyaman ke kwentu ng Apung Rading, ing parish priest na pu ning Lourdes Heights. Apansinan mi, inyang mayari meeting, anyang mangan kami, mayari na kami. Ala na lu. Likwan da kami. Ikami na ngang adua, ne pu. Ay, ikata na palang adua keni, tara, tara, muli ta na, ngaku. O neng kasalukuyan dang magligpit deni pung host, kabang magligpit la. Ay, amo, ngana, ikayu na palang adua, ngana, karakal ini, ngana. E ko bisa, ngana. Ing paring mataba, e bisa. Ngaku, ay, ay, pota pu, ikayu ko pa mengan, ngaku mu kanu. Ay, mengan na kami, mga sira-sira na keni, panayan yu na, panayan yu na. Sige, manyaman ya pu itang asado, ampo itang barbecue, ya nga 20, menikwa ku retang barbecue, ampo pa pung putserung bulig, aro, Ginu ku. Ay, ay, karakal na, ngaku, ne pu. Minapun kami inyang pangabingi keni, e ke ginastus. Nasina mu ne pu, uling atin na keng ulam. Aliwa man yan, uling pung kafifiesta ning San Agustin anyang August 28. Bigla nang aganakan ning PPC da, ngana, ay, among, saktu la kekayung adua, ngana. Atin pu kanung pamiera nya karetang megmisa keng novena ampo inyang fiesta. Pamiera la, groceries la. Ay, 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 keni kata pa, ngaku, keni kata pa. Uy, ta karin ke pa. Pinandit, papalual da la. S&R. Metung yang buu itang maragul a bag, ne pu, S&R. Sabi ku keng sarili ku, ampo nga pu ding, olen mu na. Sabi ku na keka, ing mitatauli, yang mumuna. Bandang tauli, ing grasya atyu ngan ketang tauli. Kaluguran kung kapatad, mengari mu ining panagkat na ning Ginu kekatamu ngeni. E me liligtas ing sarili mu mu. Uling bandang tauli, malungkut nung ika dili karin. Malungkut nung ika diling miligtas, ne pu. Aliwa pa mu rin if we heal as one. Uling o ining panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Ta sanang ing kaligtasan tamu is not a personal salvation, it's always communal. Abe-abe anting metung a balayan, mikabus tamu. Abe-abe anting metung a balayan, akabyusan tamu ing miyayaliwang kasakitan king bie. E ta tatakut mamusan. E ta tatakut kumaul king kasakitan, kumaul king krus. Uling atyu ya ken ing kaligtasan, atyu ya ken ing kanawan, at abe-abe anting metung a balayan ning Apung Ginu, miligtas at mikabyus tamu karing miyayaliwang kasakitan daralanan tamu. Sana pu e mawawala itang slogan tamu kanyang magumpisa ing pandemya, "We heal as one." Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu king Ginu ing ipaglualu na katamu at saupan ding sablang mangailangan keya. Ngata ngan pung manalangin, ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ginung Jesus, ume ka at saupan mo ring makakilala king karelang Talapagligtas, at ngaming manalangin. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring kulang a tetagan, mibie-bie agpang king karelang kasalpantayanan, at ngaming manalangin. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring alang sapat a imalan, a asulud, at kulang pamangan, ban apawi ing karelang danup, aldo-aldo, at ngaming manalangin. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring manatiling alang pansin king kasakitan a makapadurut karela, at ngaming manalangin. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring mamusan karing karelang krus, a e man makibalu king ika ing tutukyan da, at ngaming manalangin. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring mibibili king panganib karing bie ra, alang-alang keka at king ebanghelyu, at ngaming manalangin. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyaung na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ngeni pu, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, pakiramdaman mo ring panalangin mi, uling maniwala ke keka. Apatutuanan mi sana ing kekeng kasalpantayanan, kapamilatan ning pamibie-bie mi agpang king bie mu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan at tanggapan mu ring kekaming ain. Mananu na sanang ing pamanyamba ning banal, balang metung ngeni keti magdalang kaligtasan karing sabla. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang pangabait, mibait keng pasibayu, king keyang pamaylasa, mikabus ke king kasalanan. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami king kayarian mu banua. Uli nita, makiagum kami karing anggang anghel at santo, kabang daralit da ing alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing alagad na at ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru ning Ginu. Ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Ginung Jesus, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra katanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung, keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting Eukaristiyang pigkalub mu kekami, a impluensya no ring dapat mi at pamisip, antabayanan na ke sana at tairan tuntun king kekang dalan ning Espiritu mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit para king financial report. Ibie ke pu kekayu ngeni ing Statement of Income and Expenses for the period ending August 31, 2021. Income derived from mass collections, 67,280 pesos. Mass intentions, 30,900 pesos. Baptism, 31,750. Canonical documents, 1,600. Office donations, 6,285. Online donations, 12,363. Gross income for the month of August 2021, 150,178 pesos. Ngeni pu, reng kekatang operation and parish rectory related expenses. Ken pung operational expenses, salaries of personnel, 35,000. Stipends, 15,000. Fuel and transportation, 5,000. Communication allowance, 3,000, with a subtotal of 58,000. Then parish rectory related expenses, meals and subsistence, 31,838 pesos. Utilities, 24,988 pesos and 98 centavos. Miscellaneous and service costs, 3,000. Subtotal of 59,826 pesos and 98 centavos for the parish rectory related expenses. So, add tala pu retang operation and parish rectory related, amounting to 117,826 826 and 98 centavos la pu ring total. Then, less ta la pu rening expenses from the income, atin tamu pung excess from income over expenses at 32,351 pesos and 2 centavos, which will be distributed 50% share for parish fund, amounting to 16,175 pesos and 51 centavos, at makanyan mu rin pu 50% for parish priest discretionary fund, a 16,175 pesos and 51 centavos. So, ing deficit pu keng July 31, 2021 is 135,929 and 19 centavos. Less la pu retang 75,000, atin tamu pung ending balance as of August 31, 2021, 60,929 and 19 centavos. Ngeni pu, munta tamu pu kareng parish funds. The funds available as of July 31, 2021 is 37,284 pesos and 66 centavos. Then pung expenses, church expenditures, 6,391, liturgical expenses, 3,316. RQS, further studies, 10,675. Repair and maintenance, 1,400. Representations, 2,300. Then pung total expenses, 24,082 pesos. Less tala pu karetang funds available. Then pung fund balance, 43,202 and 66 pesos. Then add tala pu retang donations, fiesta, 12,890 pesos, at donations, dalo balen, 35,700 pesos. At ita pung 50% na ning share for parish funds ngening August, amounting to 16,175 pesos and 51 centavos. So, total funds available na pu keng parish funds as of August 31, 2021 is 107,968 pesos and 17 centavos. Dakal pung dakal a salamat kareng saup yu. Thank you, thank you pu kekayu ngan. Medyu ditak-ditak pu mag-normalize na, atin ne pung ditak a pera ing kekatamung parish PFC ne pu. At ala ko pung kutang. Dapat atin e. Kasi pu itang kekatamung deficit, malambat nang malambat, uli na pin pu ning medyu bibawing bagya, mekabawas tamu mu rin a 75,000. Pero atin pa pu rin pung remaining, 60 plus ne pu. Kaybat detang mapilan a miragdag ketang parish, ay, PPFC fund, pota pu kutang yu no kan labat deta. Akalkal mi la pu retang sobra inyang fiesta ining banwang iti, 12,000, anya sabi ku, iyabe ta na la pu, palub ta na la as parish keng PFC. Makanyan mu rin pu, anyang dinalu ya ing Birhen kekatamu, mekasobra tang ditak, inabe ta na la naman pu keng PFC fund, ne pu. At kasalukuyan, e la pa mu rin pu yari reng pagawa tamu keng Parish Priest Discretionary Fund. Although talagang singap-singap ne mu ne pu. Keni pung gulut, nya balayu siguru ala nang magobra, atsu la pu kening sacristy. So, ining sacristy tamu dati pu, makasimentu ya mung smooth yan. Pero ngeni pu maka-tiles ne pu. At samasnan ya pu ining bubung ampo ing kisame, mapintura ya pu bang kanita, kulang tamu pu kasi space neng kai, lalu na ngening pandemya, potang ating gagamit ketang parish hall tamu, ating bisang gumamit keni, medyu e ya makaing presentable, nya pin pu makanyan tayang pepagawa pa mu rin ni. At kasalukuyan pu, ngaku pin kekayu ita pung canopy ketang arap, ineksperimentuan tayang pininturang brown. At masanting ya pung linto, elegante ya. E re pu apibat reng kapatad tamung EMDC, pigmalasakitan de, pigmasabalan, miko-contribute la pu, at ngeni pu magumpisa na, nung apansinan yu pu, ini king lower roof, da reng adua, halus yari na la, inambabo kasi masakit bagya. Mekiagnan ya pa ing bagyu, ne pu, nya pin, meyantalang bagya ing pamag-obra, pero dakal pung salamat kareng kekatamung EMDC, menimuna ketang initial funding na ning kekatamung pamamintura. Open pa mu rin pu, nung atin kong buring isaup, open ya pa mu rin pu ing kekatamung pamipagawa. Hopefully pu, kaybat na nining keng gulut, ampo ining kekatang bubungan, malyari ta pang painawa kareng pagawa. Keraklan, halus meyayus na ngan pu ing dapat ayusan. Ne pu. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan. Imingat ta pu, bawal magkasakit.